Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Mardi le 14 Avril. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lafouy ki'n annan lo ansyen Prezidan Ramkalawan kot erport i form parti en lanket konsernan drog. Nouvo levek dyosez Port Victoria, Landry Rasamison, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, State House, ozordi apremidi. Fon Pansyon pe enform bann anplwayer ki an se moman pa pe kapab pey kontribisyon Fon Pansyon ki zot kapab konmans fer zot laplikasyon pour ganny en peryod gras 3 mwan. Touzour dan bilten, Konsey Nasyonal pour Leritaz Sesel in anons progranm pour Lasemenn Leritaz sa lannen ki apartir le 17 ziska le 25 Avril. Nou pas aprezan lo bann detay. Lafouy ki'n annan lo ansyen Prezidan Ramkalawan kot erport i form parti en lanket konsernan drog. Vis Prezidan Sebastien Pillay ti donn sa larepons dan Lasanble Nasyonal, swivan en kestyon PNQ lo sa size sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges. Swivan plizyer lezot kestyon, Vis Prezidan Pillay in repete ki personn pa par lao lalwa. Sa lafouy ki'n ganny fer i an relasyon avek en lenvestigasyon kont lalit drog, e sa lenvestigasyon i ongoing. E a sa pwen, Mr Speaker, mon pa dan en pozisyon pour devwal plis lenformasyon an sa ki konsern sa lenvestigasyon, e mon ava envit Onorab, konman en nonm de lwa, pour li apresye lefe ki i annan en prosedir lalwa ki ganny swiv, en prosedir lenvestigasyon ki ganny swiv ler i annan bann tel aksyon, e ki nou ava swiv prosedir sa lenvestigasyon e nou ava ganny bann detay ler sa lenvestigasyon i fer son konklizyon. Personn pa par lao lalwa. Tou dimoun, si i annan soupson, i bezwen ganny subject to en lafouy oubyen okenn search si i an relasyon avek en lenvestigasyon. Mon ava donn detrwa legzanp, Mr Speaker, pour demontre ki mannyer sa pratik in ganny fer dan lepase. Par egzanp, Mr Speaker, Lonorab Gill ki asize isi la, in deza bezwen sibir en lafouy lo son personn e lo son transpor an relasyon avek en lenvestigasyon ki ti pe ganny fer an se ki konsern grigri e voudou. Ki apre nou pa'n war nanryen arive, me sa ti anmenn en keksoz, en kestyon repitasyonnel pour Lonorab Gill. In osi annan lenstans kot Dokter Marvin Fanny in ganny retire dan landrwa kot i ti ete, lo erport, pour li al ganny fouye par bann zofisye lapolis. In annan lenstans osi, Mr Speaker, pour met devan Lasanble Nasyonal, kot ansyen Speaker sa letan, Dokter Patrick Herminie, ki ozordi Prezidan Larepiblik, ti ganny retire dan VIP, ganny anmennen kot tou dimoun, e en lafouy ti ganny fer lo son personn. In osi annan lenstans kot 50, apepre 50 gard ti materyalize devan Maison du Peuple pour fouy dan bann lofis Maison du Peuple pour rod lenformasyon an relasyon avek en kes grigri ki ti ganny anmennen kont Dokter Herminie. Alors, Mr Speaker, pour met lo rikord ki lafouy lo en endividi i pa en keksoz ki nouvo, i pou ganny fer. Zis parey, par egzanp, lafouy ti ganny fer kot lakaz ansyen Prezidan Michel, ordonnen par Prezidan Ramkalawan, sa letan ki ti Prezidan pei, an relasyon avek bann lenvestigasyon ki ti pe arive an se ki konsern zarm. Sa se en keksoz ki'n konmanse depi zour ki zot in ganny eleksyon. Zot in pran zarm avek bodyguard Prezidan Ramkalawan. La zot pa anvi ki nou apel li Prezidan Ramkalawan, malgre ki i ti Prezidan Ramkalawan. Zot in pran son loto avek li. Zot in fer komisyon lo Assomption pour fouy dan sa ki in fer. La ozordi, zot pe fouy lo li lo erport. This is all a witch hunt against one individual. Si nou pa konpran sa, nou pa pou konpran nanryen. Sa i pa en keksoz ki'n ariv an izolasyon, i en keksoz ki in konmanse e i pou kontinyen akoz zot anvi imilye en dimoun. Prezan nou vin lo size witch hunt. E ou'n koz lo ansyen politisyen, etsetera. E ou admet pour dir ek mwan ki personn pa par lao lalwa. Alors, par ekstansyon, konman en avoka, ou pe admet ki pour dir i normal pour ki en lafouy i ganny fer lo lapersonn de lansyen Prezidan, si i annan en lenvestigasyon ki an relasyon avek en size ki swa narkotik or otherwise. Ou pe admet sa. Me si ou pe admet sa, then Onorab, then ou kestyon i tonbe. Nou'n kontakte ansyen Prezidan Ramkalawan pour ganny son reaksyon e in dir nou ki i pou koz avek medya demen lo sa size. Touzour dan Lasanble Nasyonal, Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Seebell, in dir ki parmi bann defi lo nivo nasyonal, se pour etabli en kad medikal pour reponn bezwen dan klib atraver zot federasyon sportif. Minis Bell ti pe reponn kestyon MNA Bel Air, Trevor Louise, ki ti demande ki mekanizm i annan pour ed bann atlet dan ka dirzans oubyen dan ka blesir ler zot pe train oubyen dan konpetisyon. Avan ki i ti donn larepons kestyon MNA Trevor Louise, Minis Karl Seebell ti pas kondoleyans lo son non e lo par son minister, swivan lanmor foutboler Foresters Adrian Hoareau, ki ti arive lo AstroTurf Roche Caiman. Mon le eksprim mon senser kondoleyans swivan lanmor trist Adrian Hoareau, enn nou bann zwer foutboler sorti dan klib Foresters. Minister Lazenes ek Spor i valoriz tou nou bann atlet. Nou apresye zot kontribisyon e ler atlet i perdi son lavi, sa i en gran pert ki tous tou kous nou sosyete. Dan larepons kestyon, Minis Bell ti dir ki rol Minister Lazenes ek Spor i limite an sa ki konsern donn premye swen oubyen lasistans medikal bann atlet ki pe train oubyen dan konpetisyon. Dan en weekend, i kapab annan mwayenn set federasyon ki pe fer konpetisyon anmenmtan, tel ki basketball, 11-a-side football, beach soccer, volleyball, karting, rugby e cricket, pour donn bann legzanp. Si ou pou met an plas en lekip medikal konplet kot sak konpetisyon pe deroule, savedir en lanbilans, son drayver avek de paramedic, nou pou bezwen set lanbilans avek en total 21 zofisye stasyonnen la. Sa kalite loperasyon i reprezant en gro kou finansyel. Minister pe revwar konman gouvernman i kapab fasilit enplimantasyon en progranm formasyon gratwit dan premye swen pour bann volonter sorti dan diferan federasyon. En konversasyon in konmanse ant NSC ek bann federasyon, sirtou Federasyon Foutbol Sesel, e en komite dirize par Sports Medicine Unit kot NSC pe ganny met an plas pour fer sa travay. En lot kestyon relye avek lanmor Adrian Hoareau ti sorti kot MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, ki ti demande si bann foutboler i fer tes medikal. Pour partisipasyon dan bann match enternasyonal, tou zwer i bezwen ganny sertifye medikalman anform, parski sa i form parti dokiman lanrezistreman pour soumet avek FIFA ouswa CAF avan konpetisyon. An sa ki konsern sa zwer foutbol, Adrian Hoareau, i ti form parti lekip Foresters ki ti partisip dan CAF Confederation Cup an Septanm lannen pase. I ti ganny clearance medikal pour partisip dan foutbol an Out 2025. Adrian ti zwe dan tou le de match Foresters, sa enn ki ti fer Sesel e en lot match aletranze ki ti fer Equatorial Guinea. Alor, pour konklir, pratik pour asire ki bann zwer i medikalman ek fizikman anform in toultan egziste. Responsabilite pour bann konpetisyon lokal ek training i lo nivo bann klib, e pour bann match enternasyonal i responsabilite Federasyon Foutbol, SFF. Ti osi annan kestyon lo preparasyon bann atlet pour Zwe de Zil lannen prosenn. Apropo preparasyon Zwe de Zil pour 2027, NSC i siport sa training an term finansman, e bann federasyon i soumet zot plan stratezik pour devlopman bann atlet e avek zot plan progranm, e baze lo sa zot ganny sa disbursement of larzan finansyel ki zot bezwen pour sa bann antrennman ki zot pe fer. Minis Bell in osi dir ki son minister pe revwar lalwa Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, dan ki zot pe mazin reentrodwir en board. Minister responsab pour lanvironnman pe fer en travay pour desid lo en lakantite dizef zwazo ki zot kapab anmase lo Cosmoledo ek Bird Island. Minis Marie-May Jeremie in dir Konsey Minis i pran sa desizyon apre ki sa lannen i... Eskiz mwan, mon pou repran. Minis Marie-May Jeremie in dir Konsey Minis in pran sa desizyon pour zot revwar sa ban ki ti'n mete pour 5 an lo koleksyon dizef zwazo. Koleksyon pou fer avek kontrol ek bann kondisyon strik. Minis Jeremie ti pe reponn kestyon manm LDS, Gervais Henrie, lo akoz Konsey Minis in pran sa desizyon kontrerman avek lopinyon bann eksper konservasyon. An 2026, ki koresponn avek sa peryod 5 an, gouvernman an diskisyon avek mon minister, in deside pour permet koleksyon dizef lo selman de zil. Sa i pou lo zil Cosmoledo ek Bird Island, me sa i pou ganny fer avek kontrol e kondisyon ki vreman strik pour ki aktivite i reste enn ki soutenab. Kapab demande akoz desizyon in ganny pran pour permet koleksyon dizef lo sa de zil. Pour Cosmoledo, dernyen resansman ki ti ganny fer an 2025, bann sif ti montre ki i annan en logmantasyon 41% dan popilasyon zwazo. E fodre osi note ki sel fwa ki koleksyon dizef ti'n ganny permet lo Cosmoledo sete an 2020. Alor i pa enn sa bann site ki nou'n overexploit over the years. Dan ka Bird Island, li sa zil ki popilasyon in reste plizoumwen stab pandan bann lannen. Apre osi, i annan bann zil kot in annan plis lannen monitoring akoz Bird Island in toultan travay avek bann syantis personnel kot zot in toultan annan sa dataset ki zot in kapab mentenir. E adisyonnelman, zot in fer kantite bann lamenazman pandan lasezon ki fer ki i annan plis landrwa pour zwazo vin ponn laba. So, apre osi, son distans ek Mahé i fer ki pli konvenab pour nou kapab fer sirveyans lo kote Minister nou menm annan sa prezans. Fodre resorti ki bann zofisye, mon bann zofisye in fini konmans fer bann vizit lo sa bann zil pour antreprann bann evalyasyon preliminer an preparasyon pour koleksyon. I osi vreman enportan ki mon fer resorti ki sa de zil i selman de parmi sa wit sit kot bann zwazo mer i ponn. E parmi sa wit zil i annan osi ki annan bann stati proteksyon, parey bann park rezerv nasyonal ki pe akord sa bann zwazo en lot nivo proteksyon. Ki vedir, Msye Speaker, pour reanforsi mon pwen, dizef zwazo pa pou ganny kolekte lo okenn lezot zil, apard ki Bird Island e Cosmoledo, pour nou redwir presyon lo tou bann lezot koloni. Nou bezwen fer sir ki popilasyon Golet pa ganny enpakte lonterm par koleksyon dizef zwazo. E nou pe esey asir soutenabilite ek balans avek konservasyon sa lespes. E an prenan kont ki en koutim ki form parti nou tradisyon, mon minister pe an se moman travay lo en kota pour sa de zil. Mon pe dir ki nou pa pou allow free for all, nou pe fer en evalyasyon pour nou determin en kota ki responsab against sa bann dernyen lenformasyon lo lakantite zwazo ki nou annan. Lasanble Nasyonal in osi aprouv prozedlwa lo Lazans Seychelles Maritime Spatial Planning. Pour annan plis detay dan en prosen bilten. E zis pour fer ou rapel ki pou napa sesyon Lasanble Nasyonal demen. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in rankontre nouvo levek dyosez Port Victoria, Landry Rasamison, State House, ozordi apremidi. Viker Zeneral, Per Eric Léon, ti pe akonpanny li lo sa vizit. Diskisyon ti plizoumwen konsantre lo ki mannyer zot pou travay ansanm pour amelyor relasyon ant legliz ek Leta, e osi ki mannyer pou travay avek bann zenn ki pou an retour zot benefisye lasosyete. Ki nou kapab fer pour nou bann zenn. Wi, nou konnen ki annan en gran defi. Wi. Parey zot konnen, legliz i pa travay zis pour benefisye legliz. Non, pour benefisye pei an antye. Wi, sa bann zenn, si zot i ganny zot plas, ganny edike, ganny akonpannye, se Leta, se nou pei ki benefisye. Ler Leta in pran tou lekol dan lanmen legliz, ti annan en lagreman ki'n ganny sinyen. Alor, dan sa lagreman, i ti ganny dir legliz i annan son drwa pour vin ansenye larelizyon dan lekol. Se sa. Me i annan bokou konmela, sa en realite dan nou sosyete konmela. I annan bokou lezot relizyon. Wi, si sa en teacher i dan en lot relizyon, ler sa dimoun ki sipoze donn sa kour katesiz, i vin la, konmsi i ganny entimide, i ganny problenm. Nou zis met devan li, i annan en pwen ki nou bezwen aranze. Yer, fek selebre mes d'action de grâce. E pandan lames, mon'n anonse mon premye nominasyon. Per Eric Léon, i vin mon viker zeneral. Epi lezot nominasyon pou ariv dousman, dousman, wi. lavenir. Wi, sa i en keksoz ki mon trouv li i enportan e irzan pour le moman. Komisyon ki regilariz bann itilite i dir ki tarif elektrisite pou reste parey i ete aktyelman pour sa prosen 3 mwan, apartir la, milye Avril ziska milye Zilyet. I dir ki pou anons prosen revi tarif elektrisite boner an Zilyet. Fon Pansyon pe enform bann anplwayer ki an se moman pa pe kapab pey kontribisyon Fon Pansyon zot bann travayer akoz sitiasyon ekonomik, akoz lager Mwayen Oryan, ki zot kapab fer laplikasyon pour zot ganny en peryod gras 3 mwan. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nesrine Abdulmajid, i dir sa propozisyon ki Prezidan Larepiblik in fer Vandredi pase i aplik pour anviron 1056 anplwayer dan lendistri tourizm e pour bann biznes ki vann an gro oubyen an detay. Sa in konmanse depi Mars, kot kontribisyon i sipoze fer le 21 Avril ziska Me. Nou pe regard bann anplwayer, bann, parey sirtou i annan bann gro gro biznes, i vin en pti pe en cash flow burden, petet pour tir sa larzan lo kote anplwayer ki i bezwen tir dan zot kof, nou kapab dir. So sa i, parey nou dir, i en mezir pour asiste zot, bann biznes ki pe fer fas ek bann difikilte. Sa i aplikab zis pour bann anplwayer ki ler zot pe pey saler travayer tou le mwan, pour travayer kontribisyon i pou ganny tire otomatikman, parey labitid i 10 poursan, 5 poursan travayer, 5 poursan anplwayer. E sa pou aplik zis pour sa ki pe ganny tire pour lanplwayer, sa 5 poursan. I fini le 30 Zen e i pou konmans aplikab depi Mars, Avril, Me. Parey pour Mars, kontribisyon i due le 21 Avril. E pandan sa peryod gras osi nou pa pe met okenn penalti. Zis pour mwan osi elabore pour dir i aplikab pour bann travayer dan sekter tourizm, apre dan sekter retail avek wholesale business. Pour le moman, nou pa ankor ganny okenn lanplwayer ki'n vin devan. An term sif, nou annan apepre 1056 anplwayer ki tonm dan sa sekter. La pe dir 3 mwan pa peye, eski petet i pa vin en fardo pli tar? Apre sa 3 mwan, si zot pa ankor fini peye, nou antre dan bann lagreman ki zot kapab pey li par peyman, ziska ler zot fini peye. Pour le moman, nou'n konmans ek 3 mwan. Apre, nou ava regarde ki mannyer sitiasyon i kontinyen. E board ava pran desizyon si nou pou extend li ankor. E i pa premye fwa ki Fon Pansyon in fer, in pran sa bann linisyativ koumsa dan bann moman ki difisil, ki nou antre, nou osi nou sey asiste bann anplwayer pandan bann moman difisil, ki nou konnen zot pe fer fas avek bann problenm cash flow. E nou'n vwar dan lepase ki ler nou'n donn sa bann mezir koumsa ki'n ganny pran, nou pou dir in en bon lasistans pour zot. I pa afekte Fon Pansyon? I pa afekte li akoz i zis en gras. Zot bezwen still peye. Nou kontinyen nou bilten. Bann administrater distrik pe ganny sans aprann fason ki dimoun ki travay dan provens Gauteng, Sid Afrik, i fer. Sa i atraver en seri vizit ki zot pe fer dan bann distrik. Dan son lentervansyon, Minis pour Gouvernman Lokal ek bann Zil Pros, Evelyn Rose, in fer resorti ki sa lesanz Sesel-Sid Afrik i montre komitman pour kolabore, aprann, grandi e partaze. Toulede pei zot pe konsantre lo bonn gouvernans, desantralizasyon e devlopman kominoter. Minis Rose ti pe koz avek bann reprezantan Sid Afriken kot biro Gouvernman Lokal Victoria. The objectives of your visits are both timely and relevant. As small island states, we have had to adopt adaptive and integrated approaches to governance, ensuring that national policies are effectively translated into local action. Through your engagement with the Ministry of Local Government and Inner Islands, we look forward to sharing our experiences on administrative models, ongoing reform trajectories, and mechanisms for intergovernmental coordination. Sa bann dimoun in ganny sans enterakte avek bann o zofisye gouvernman lokal pour ganny en pli bon apersi lo zot fonksyon. Touzour ozordi, zot in osi ganny sans zwenn avek bann administrater distrik ki sa lyen ant gouvernman ek kominote. Sa rankont ti fer kot ladministrasyon distrik Roche Caiman. Direkter Zeneral Zafer Kominoter, Doris Kiwale, i dir ki sa lesanz pou ed zot pli byen konpran travay kanmarad. Zot pe partaz avek nou ki mannyer zot fer dan zot provens. Zot provens i pli gran, nou, nou pli pti, me selman i pa pe anpes nou vwar ki mannyer zot fer. Par egzanp, ler nou, nou pe koz desantralizasyon, zot osi zot pe koz desantralizasyon, ki mannyer zot anmenn zot bann MDGs, e mannyer zot travay avek zot MDAs dan zot progranm lokal, lo zot progranm proze, lo progranm sosyal distrik. Zot pe koz lo problenm drog ki nou osi nou parey, zot pe koz lo lanplwa, zot pe koz en pe lo housing issues, i Sesel osi nou parey, zot eksplik nou pour dir zot pli gran, me problenm sosyal i reste problenm sosyal. Ansanm nou pe gade ki mannyer nou kapab aprann avek zot, zot osi zot aprann avek nou. Bann rekomandasyon ki gouvernman li menm pe demande pour nou fer, e par bann keksoz ki zot pe anmennen, bann SDGs ki zot pe anmennen kot nou, ki enportan nou osi as DAs pour nou enplimante li dan nou distrik. I annan bokou SDGs, me selman par kont, i pa tou neseserman ki tou ki nou pe servi, me par bann proze dan distrik ki pe ganny devlope, bann progranm, e nou, nou bezwen fer sir ki nou anmenn sa dan lakominote. Ler mon pe koz lo kote SDGs, parey nimero 1, i dir ou lapovrete, i annan bann bon ledikasyon ki nou konnen lo kote Sesel, lasante li menm, nou pe ganny li pour gratwit, e menm ledikasyon, e ki nou, nou bezwen fer sir ki lo kote gouvernmantal, nou pe kontinyelman enplimant sa tre byen e pour benefisye nou lakominote li menm. Kiltir ek zafer tradisyonnel osi i form parti zot plan travay. E la, bann etidyan lekol primer e segonder Mont Fleuri ti fer sa delegasyon Sidafriken dekouver en seri ladans tradisyonnel. Responsab delegasyon Sidafriken fer resorti ki zot pe fer fas avek bann menm defi ki zot, tel ki problenm sosyal, lapovrete, problenm drog, ensi ki vyolans. I dir ki zot bezwen annan serten priyorite. Whether we want to turn our cities into what we call smart cities, or whether we have to put all our resources onto service delivery, such as issues of water, electricity, waste removal, healthcare, housing, and so on. So you've got to create that particular balance. And therefore, to make a meaningful contribution, it is our view that we've got to ensure that we improve the quality of life of citizens. Bann administrater distrik lokal pou osi ganny sans al fer lesanz Sidafrik pour vwar ki mannyer zot fonksyonnen. Konsey Nasyonal pour Leritaz Sesel in devwal plan pour Lasemenn Leritaz sa lannen pandan en konferans lapres. Zot in konfirmen ki Lasemenn Leritaz pou deroul depi le 17 ziska le 25 Avril, ki pou koensid avek 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Tenm Lasemenn Leritaz sa lannen i Aksyon ou repons dirzans anver leritaz vivan dan konteks konfli e proteksyon patrimwann. Pou annan diferan aktivite ki annan pour fer avek preparasyon pour risk ek dezas e langazman kominote an relasyon avek konservasyon leritaz Sesel dan moman kritik e konfli. Nou premye aktivite lo sa progranm li, i capacity building ki pou otour Mission Ruins of Venn's Town Cultural Landscape. Vi ki i annan Komite Enternasyonal ICOMOS ki pe vin Sesel pour fer evalyasyon lo sa sit. Alors nou pe montre sa bann dimoun, sa bann staff, ki fason pour pli byen antretenir sa landrwa, lafason ki mannyer ou tir sa bann plant lo sa bann striktir, ki mannyer nou anmas sa bann ros otour bann aktivite parey, ki mannyer sa site merit ganny netwaye dan son fason ideal, sa standar ki UNESCO i demande. Lezot aktivite ki'n ganny planifye pour sa lokazyon i piblikasyon en lartik dan zournal Nasyon le 18 Avril, ki pou relye avek konservasyon leritaz dan moman kritik e konfli. Lasemenn Leritaz sa lannen pou met bokou lanfaz lo signifikasyon kiltirel e istorik Venn's Town, Sans Souci, anmezir ki sa sit i pas atraver prosesis pour li ganny deklare en leritaz mondyal UNESCO. Pou annan en seri aktivite ki pou fer lo sa sit le 21 Avril apartir 10 er bomaten. Sa i enkli bann sesyon rakont zistwar tradisyonnel, en seremoni paviyon komemorativ e devwalman en plak desandans. Nou pe etal nou listwar lo Venn's Town akoz atraver dosye nou'n etabli byen listwar Venn's Town. Alors nou anvi atraver QR code, met bann QR code anler kot Mission Ruins of Venn's Town, kot dimoun konmela i kapab servi lot teknolozi, siport QR code e download lenformasyon. En lot aktivite ki le 21 i pou annan lo progranm, se nou pe rekonnet bann fanmir ki ti annan zenerasyon lesklav libere Venn's Town. E sa nou pou met en plak lo bann family tree pour nou vwar sa koneksyon pour dir depi lesklav libere, i ankor annan sa zenerasyon ki Seselwa la i parmi nou kominote, ki tou viziter ki kapab al Venn's Town, zot ava vwar sa koneksyon ant bann zenerasyon ziska moman prezan. Dite 3 er in osi ganny azoute lo progranm sa lannen. Sa leksperyans i vin avek diferan enfizyon tradisyonnel tel ki dite sitronnel e lanmant ki partisipan i kapab pran ansanm avek bann manze tel ki feyte, lapat sek e kravat. Sa pou fer le 23 Avril, 3 er apremidi, kot Domaine de Val de Pré, Au Cap. I ankor en tradisyon ki ankor dan lakour, ki ankor deza pe fer, en labitid. Me nou le ki konmsi ki i reste e i retourn dan bann, vi ki nou pe koz lo leritaz, nou le ki dimoun i rekomans servi nou bann zerbaz natirel ki ankor i pli bon pour nou, e osi pour nou pas lenformasyon pour bridge sa gap between lepase e lefitir, kot nou pou servi nou bann granmoun e nou bann madanm ki deza pe travay avek nou pour fer parey nou bann lakwizin tradisyonnel. Lasemenn Leritaz pou termin avek Bazar Domenn le 25 Avril, apartir 10 er bomaten ziska 6 er diswar. Konsey Nasyonal pour Leritaz i dir ki sa lazournen pou anmenn ansanm en gran varyete prodwi lokal, enkli manze, artizana e lakoutir tradisyonnel. E sa lazournen pou termin avek en bal ki pou ganny anime avek bann lanmizik e ladans tradisyonnel. Sa levennman i osi pou komemor 50 an laniverser lendepandans Sesel. Lofis Prezidan in anons lapwentman Youth Empowerment Council. Bann manm sa konsey i Liam Dunienville, Rudy Sinon, Jean-Michel Vidot, Lia Pillay, Fabien Jeanne, Shirel Lauti, Camilla Cupidon, Lia Poul e Tani Samedi. Rol sa konsey pou devlop en mekanizm formel pou promouvwar partisipasyon zenn dan bann desizyon pei, pou donn konsey gouvernman lo bann polisi, lalwa, stratezi e progranm ki konsern zenn, pou ranforsi leadership bann zenn, langazman sivik e enklizyon bann zenn, e pou servi koman en striktir ant gouvernman e bann lenstitisyon konsernan zenn e bann zenn zot menm. Bann manm pou apwent en chairman, vice chairman e en sekreter antre zot. E lapwentman sa konsey i pou en peryod 2 an apartir le 15 Avril 2026. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Bonswar.